Mae hi'n fis Chwefror 2012. Dyma bencadlys Bwrdd Brydychu Cymru yn Llandaf, Caerdydd. Hanner can mlynedd yn ôl, mi wnaeth y BBC ddarlledu darlith ffrwydrol gan Saunders Lewis yn nhw Tynged yr Iaith. Yr ysbrydoliaeth ar gyfer creu Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Nid dim llai na chwyldroad yw adfero'r iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddulliau chwyldro yn unig y mae llwyddo. Mae Cymru yn lle sydd efo llawer o dafad, efo banner sydd efo draig arno, ac rydym i'n hoffi gwylio rygbi. Ond I fi, mae yna llawer fwy. Mae'n wneud I fi bod yn grac. Rydw I yn cael a fi yn dod o Merfyd Tydfel. Dyma ble fi'n byw. Fi'n hoffi siarad Cymraeg gyda ffrindiau a teulu. An yn dysgu Cymraeg. Siwmai Lian. Siwmai Caio. Fi'n hoffi gwneud cartoons mewn Cymraeg. Dyma fy dad. Mae dad yn siarad Cymraeg. Siwmai. Siwmai. Fi'n hoffi gwneud caneuon mewn Cymraeg. Dydw I yn meddwl mae mwy pethau sydd yn pwysig na arian. Dyma Bronwyn. Mae Bronwyn yn siarad Cymraeg. Siwmai Bronwyn. Siarad Cymraeg. Fy enw fi yw Tom, a dwi byw yn Caerdydd, prifddinas Cymru. Y problem yw hefo Caerdydd, mae ddim lot o ysgolion Cymraeg, mae lot o ysgolion Saesneg. Mae gennym ni'r iaith, y gymuned, y banner, yr anthem, y hanes, yr Eisteddfod, gwestyll Llangrannog. Ni yma heddiw I gwrdd â rhywun sbesial iawn, Dewi Rhafad. Wel Dewi, beth yw'r brofiadau di o fod yn Gymro? Wel, dewch I ni weld. I byw yn Cymru, achos ni hefo hanes fel Llywelyn neu Llywelaf, Dewi Sam, a loads mwy. Rydyn ni'n hoffi byw yn Cymru'n fawr iawn. Dwi'n meddwl bod siarad dwy iaith yn peth hynod o dda. Diolch yn fawr I ti, Ifan. Wel, ar y ffôn fyna oedd Ifan o Caerfyrddin hefo'n cwestiwn am heddiw. Beth ydych chi'n meddwl yw'r peth pwysicaf am fod yn Cymro? Wel, Hannah, beth yw dy farn di? Dwi'n meddwl y peth pwysicaf am fod yn Cymro yw y iaith Gymraeg. Dwi'n falch fod i'n mynd i'r ysgol Gymraeg. Rydw I wedi bod yn cyfarfod lot o fy ffrindiau trwy y iaith Gymraeg. Mae'n iaith unigryw iawn. Mae'n iaith chi'n gallu siarad
Heblaw am siarad Saesneg. Dwi hynod o falch o'i fod yn Gymraes. A dwi'n meddwl bod yr ysgol Cymraeg Plas Mawr yn rhoi chi'r siawns yna i siarad iaith gwahanol. Wel, diolch yn fawr ti Hannah am hwnnw. Wythnos nesaf byddwn ni'n siarad am rhywun yn Plas Mawr. Diolch. Mae'n wneud i fi bod yn grac. Rydw i'n clywed llawer o bobl yn dweud y bydden nhw'n hoffi ddysgu'r iaith Cymraeg. Does dim pwynt breuddwydio amdano. Dylsen nhw ddim bod mor ddiog ac mynd mas ac ddysgu e. Did we stop for her, guys? Mae'n really neis i byw mewn Cymru. Mae'n beth yw countryside yn Cymraeg? Oh no! Ro'n inna hefyd eisiau cot y chwildro. Cot a golion paent arni. Dyna oedd fy mreiddwyd. Cael bod yn weithredwr. Y drwg oedd, mae 15 oed oeddwn ni ar y pryd, ac roedd gen i 2 blynedd faith nes i mi gael torri'r gyfraith. Erbyn i mi orffen addurno'r got, roedd gen i 998 o ddyddiau. Ar ei chefn gwniais fy hoff air mewn coch. Rhyddid. Ond erbyn i mi weithredu am y tro cyntaf, roedd y got wedi mynd yn rhyddach i mi. 20 mlynedd yn ddiweddarach, deithim o hyd i fi yn y wardrob. Roedd mam wedi ei chadw yn ofalus, heb ei golchi hyd yn oed, rhag ofn difetha y pwysau. O ganlyniad, does dim olion paent arni. Ond o'i chanfod, daeth holl wewyr y disgwyl yn ôl i mi. Yr aros maith nes y deiad ddedfryd o 2 blynedd i ben, pan fyddwn yn rhydd o gaethiwed, bod yn rhy ifanc i weithredu. Nes i gymryd y cash, bwyd o'r habit y ffasiwn. To work a day, dwi isio pob dim. Helo, beth yw enw ti? Bedwer. A fe oed yn ti? 10. Ble ti'n byw? Llanfair. Oedd Brenin Arthur wedi bod yn ymladd dros Gymru yn erbyn y Saeson, a'r peth oedd wedi helpu fe i amddiffyn Cymru oedd y gleddyf werthfawr yn gwybod bod e'n mynd i farw. Beth yw dy brofiad di o fod yn Gymro Cymraeg? Cera fi ar lan y llyn, ble mae ynys y fallon, twla'r gleddyf mewn yr llyn, gweitho fi beth ti'n gweld. Bedwyr, beth yw dy brofiad di o fod yn Gymro Cymraeg? Fe. Pam sa ti'n ateb? Saio, beth ti'n gweud? O, fy mrenin, nes i weld y gleddyf yn suddo. Arthur yn codi lan a gweud, Bedwyr, ti'n gweud celwydd wrtho fi? Cer nôl, a twll y gleddyf. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Edo? Ti'n siarad Saesneg? Na. Pam? A fai eisiau. Mae'n cydio yn y gleddyf, a mae'n twli ddim ar bell am y fe'n gallu. Dath llaw mas o'r llyn, a cydio yn y gleddyf, a nath Bedwyr rhedeg nôl at Arthur. Fy mrenin, mae menyw wedi gafel yn y gleddyf. Wyt ti'n licio siarad Cymraeg? Edo? A ti'n bachgen da? Meddal. Da iawn fy ngwas, nawr caria fi mewn i'r cwch. A mae Bedwyr yn gwylio'r cwch, yn hwylio bant i ynys y fallon. Wel, beth yw'n mhrofiad i o fod yn Gymraes? Dwi'n gwybod mae gen i clip arall o'r rhan o pobl tu allan yn y mynydd, ond y fi bersonol mae'n un o'r pethau sydd dod i meddwl i sydd pan dwi'n meddwl am Gymru. Y mynydd, y môr, y pobl, yr iaith, yn gallu ni cael uffar o sesh. Dwi wedi bod rownd y byd yn Sefylia pan i'n ifanc ag yn ffôl. Ond os y byd cweit wrth o bod adre nagos. Dwi'n ôl cot tan, oce? Ie. Yn y fan hon, gloniodd llong o fod yn ymuno gyda ni. Mae Sergeant Jones. Helo!
Siwmai! Ydych chi di ffeindio hwba? Nath ni ffeindio hon da! Beth yw na? Beth yw na? Be ydych chi di ffeindio? Dwi di ffeindio banana. Oce. Nes i ffeindio fo mewn siop ffrisa. William Apdafydd, BBC Radio Cymru. A na ddiddorol gweld oedd gymaint o bobl ddim wedi clywed dim byd amdan Gymru heblaw am ella Princess Diana. A oedden nhw sicr heb glywed yr iaith. So mae rhaid i bobl ei siŵr bod nhw'n cario ymlaen i siarad yn iaith ni, yn mamiaith ni. Chos o'n eitha o beth os oes o'n mynd a na cwbl sgynnu ar ôl ydy'r tirwedd yma. Mor ffantastig ydy o. Wedi dod ar y tren arbennig o araf o Lunden. A mae'n rhyw fath o ddelwedd fi'n credu o'r sefyllfa i ni ynddi'n fel cenedl. Yn aros o hyd am y tren araf o Lunden. Yn aros ar y platfform. Yn ddibynnol ar eu haelioni nhw yn ytrach na fod mewn y sefyllfa o ennill yr hyn i ni'n hawlio fel cenedl. Dyma'r amser i ni ddechrau hawlio yr hyn sy'n eiddo i ni. Ni wedi clywed sôn wrth gwrs weithiau o wleidyddion ymlaid i am yr angen i gymeryd yr iaith mas o wleidyddiaeth. Wel, os ydych chi'n cymeryd iaith mas o wleidyddiaeth, na gyd sydd gyda chi ar ôl ydy gwleidydd. Yn yn hipyn profiad i, mae gwleidyddiaeth yn llawer i bwysig i adael i wleidyddion. Allwch chi ddim cymeryd yr iaith mas o wleidyddiaeth byth. Yr egwyddor sylfaenol ydy, ddylen ni ddim fel siaradwyr Cymraeg yn ymglad yn hunain, ddylen ni ddim fod yn ddibynnol ar gwrteisi, ar haelioni, ar ewyllus da. Mae'r galwad am gydreddoldeb ieithyddol yng Nghymru yn alwad sydd yn uno ni fel cenedl. Ac wrth sefydlu cydraddoldeb ieithyddol, wedyn ni felly ni symud mlaen i sicrhau fydd ddim rhaid i bobl fel fi dala tren cynnar, tren araf nôl o'r unig senedd ddeddfwriaethol sydd gyda ni ar hyn o bryd lawr na yn San Steffan. Bydd senedd ni yn hunain gyda ni, bydd wlad ddwyieithog gyda ni, a bydd dyfodol ffyniannus hyderus gyda ni gyd. Da ni gyd yn gallu gwneud rhywbeth. Da chi'n gallu ysgrifennu llythyr, neu seinio carpdyn. Da chi'n gosod fyny poster, neu peintio slogan. Da chi'n gallu mynd i gyfarfod, neu trefnu gig. Da chi'n codi arian, neu peidio talu trwydded. Da chi'n protestio, neu mynd i'r llys. Da chi'n gallu gorwedd ar y stryd, neu dringo mast. Da ni'n gallu siarad, canu, joio. Os da ni'n hen neu ifanc, da ni'n gyd yn gallu gweithredu. Pan o'n i'n llai na ci fi nawr. O'n i'n aros bob dydd yn fflach o dal draen, oddi ar y llawr. Fy mhrofiad i o fod yn Gymro. Wel, dyma chi olygfa, chi'n gweld yn aml ar ffilmiau neu raglenni teledu, sef yr hen goleg yn Aberystwyth, a'r trath, a'r prom, a hwn sydd yn crisialu fy mhrofiad i o fod yn Gymro. Mae'n le pert, mae'n le hyfryd, ond hel, mae'n wyntog ag yn lif. Felly gobeithio gael popeth. Helo, siwmai pawb. Cyn dechrau, mae'n rhaid i fi ymddiheuro i Cymru Cymreig, beth i fy acen a Cymreig wal. Symud i Cymru yn y 70au. Roedd hyn cyfnod diddorol iawn yn y hanes Cymru. Mae Gwynfor wedi bod y aelod seneddol Sir Gâr. Mae arweddion y ffyrdd wedi cael eu peintio. Eith llawer o aelolaeth Cymdeithas y Iaith Cymreig i'r Chacha, gweithodd academaeth ymlaen i'r Sianel 4 Cymreig, a chwiliodd y heddlu Meibion Glyndŵr beth i closgu tai haf. Ar y pryd, rhywbeth yn glos i'r 75% o bobl yn yr ardal ni yn siarad Cymreig, ac yn plant ifanc iawn ni a bron yn dechrau'r ysgol bach.
roedd hi'n amser dda i fi i dysgu Cymraeg. Sa'n teimlo'n gyffyrddus siarad Saesneg o gwbl. Fel ti'n meddwl, Cymraeg yw popeth i fi. Fi wedi gymaint o gyfleoedd â Cymraeg, fel ti'n meddwl yn urdd, fel nes i 10 Downing Street da, fi'n mynd i Patagonia diwedd y flwyddyn, fi'n neud sioied yr urdd, a Clwb Ffermwyr Ifanc, fi'n neud y pantomime, hanner ar Lonian, siarad gyhoeddus. Sa'n hyd yn oed gallu siarad Saesneg yn iawn. A na pan o'n i mor grac yn Twrci, pan nhw ddim yn gwybod ble oedd Cymru. You live in Wales. Yes, Wales. Where is that? England? No, not England, Wales. O rhai fi even tynnu llun o map i nhw i ddangos ble oedd Cymru. Ar ôl neud y map, ond nhw still ddim yn gwybod ble oedd Cymru. Fi ar iaith Gymraeg, mae'n gymleth, chymod, ges i'n fagu yng Nghwm Cynnon i deulu llun, ond oedd unrhyw un wedi siarad Cymraeg ers rhyw ddwy genhedlaeth, a Saesneg oedd iaith y cartref yn bennaf, a wy'n gweud yn bennaf achos mi nath mam a dad fynd ati i ddysgu'r Gymraeg, a wedyn nes i ysgol Gymraeg a chwarae teg i'r athrawon, tys fe ddim amdanyn nhw, dwi ddim yn credu mae'r Gymraeg fydde'n iaith gyntaf i heddiw. A wedyn jyst i ddrysu pethau bach yn fwy, briodes i Sais o Surrey sy'n dysgu Cymraeg, a wy'n siarad Cymraeg gyda'r plant os a mae e'n siarad Saesneg, ond os yn byd yn rhoi mwy o bleser i mi na clywed fe yn gweud, now go to your gwely, Mummy said, we'll see you in the bore, fyny'r grisiau nos da. Mae'n gymleth, chymod, a wy'n dwlu ar y ffaith bod y berthynas rhwng ni a'r Gymraeg yn gymleth. Mae'n rhan o'r hyn i ni mewn ffordd, does dim ffiniau, does dim rhwystrau, mae'n ymdoddiad o'r hyn sy'n yn diffinio ni. Felly, diolch mam, a diolch dad am roi'r Gymraeg i mi. Bod yn Gymro Cymraeg yn frwydr cyson. Yn gyntaf, mae'n frwydr yn erbyn anwybodaeth dyn. Faint ohonoch chi sydd wedi cael y profiad o fynd i wlad tramor a rhywun yn gofyn i chi, where are you from? Chi'n dweud Wales, mond ydyn nhw dweud, oh, that's in England, isn't it? Dyma un o fy nghas bethau i. Ond, fel Cymro, dwi'n mwynhau a ddysgu pobl ledled y byd, o America i Australia, o Ffrainc i'r Ffindir, o Patagonia i Portsmouth, am Gymru a'r Gymraeg, a i cael nhw i garu'r wlad fach hon hefyd. Mae hefyd yn frwydr yn erbyn llyfrdrau nifer o Gymru. Pobl sydd yn dweud ei bod am i'r iaith fyw, ond eto dyw'r bobl hyn ddim yn gwneud dim i helpu'r sefyllfa. Os yw'r Gymraeg i fyw, rhaid i bopeth newid. Rhaid i bobl newid. Rhaid i'n cyd Gymru newid a sefyll dros ein hawliau. Dyma yw fy mhrofiad i o fod yn Gymro Cymraeg. Rwy'n hoffi'r brofiad i fod yn Gymraes oherwydd rwy'n hoffi gymryd rhan mewn eisteddfodau a gyda'r ysgol rydym yn cael cyfle i fynd i'r Llangrannog at i ddewi. Does dim lawr o ysgolion uwchradd Cymraeg yn Nghaerdydd, ond rwy'n gwybod fod yna 18 ysgol uwchradd Saesneg. Os ydych yn siarad yr iaith Gymraeg, gobeithio fyddwch yn cario ymlaen ei siarad neu fydd eich iaith yn marw mas. Os fyddwch yn Gymro neu Gymraes, dylech fod yn brwd. Edrych neu bron ar y top. Fi'n mynd i mynd gynta. Na fi. Oi. Na fi. Fi gynta. Fi nain. O yes. Fi'n dyn. Newn ni cysgu fan hyn am y nos. Beth am y chwedlau? Ie, mae rhywun fod i marw. A mae rhywun fod i mynd yn wyllt. A mae rhywun fod i troi mewn i bardd.
Sa'n credu bod hwnna'n mynd i ddigwydd. As ni fe'n bydd ni angen cerdded y holl ffordd nôl lawr y mynydd. Okay. Nos da. Nos da. Nos da. Mwydyn, byw yn y baw, mas yn y glaw. Mwydyn, bu farw Thomas. Ei, pan fi'n fod i marw? Dyn yn ôl! Ai Nicaragua, Nicaragüita. Es i Nicaragua am tro cynta yn 1991. Oedd fy Sbaeneg yn digon da. Pan des i yn ôl, dwedodd fy ffrind Will o Cynarfon, pam ti di dysgu Sbaeneg a ti ddim yn gwybod dy famiaith? Es i Nicaragua eto yn 1994, a tro hwn efo bobl o Gymru a chryw o Cymdeithas yr Iaith. Ar ôl dod yn ôl, dysgus i Cymraeg. Nes i llawer o ffrindiau yn y cymdeithas, ac hyd yn oed priodes i un ohonyn nhw. Rwan, dwi'n siarad Cymraeg. Diolch i Cymdeithas yr Iaith a Nicaragua. I mi Espanol es terrible. Abonada con la bendita Nicaragüita, sangre de Diriange. Mae bod yn Gymraes yn gallu bod yn rhwystredig iawn. Dim ond bore yma ni'n gwrando ar taro'r post ar y radio a menyw yn mynd mlaen am gymryd bet pa liw gwisg bysa'r frenhines yn gwisgo yn asgot. A wedyn ni, os oes yna protestiadau iaith, mae wastad llwyth o bethau ar y radio, ar y cyfryngau ni, yn parfio'r iaith, a gweud hyd yn oed i bod hi'n iaith farw, a bod hi'n wastraff arian. Fi wedi deall yn ddiweddar bod ni gyflwynwyr Cymraeg, actorion Cymraeg, sy'n neud i bywoliaeth trwy gyfrwng y Gymraeg sy'n magu plant nhw'n Saesneg. Ond mae yna bethau positif. Mae yna bobl di-Gymraeg, pobl sy'n symud mewn i Gymru, yn halau plant drwy gyfrwng addysg Gymraeg. Yn lle ddiweddar, wnaethon ni bleidleisio am rhoi mwy o rym i'n cynulliad ni yng Nghaerdydd, pwy bysa wedi dychmygu'r fath beth ddegawd yn ôl. So ar y cyfan, wy'n falch bod fi'n Gymraes, a fi'n optimistic. Iawn, Con. Ti'n ensal quilts, da chi'n gwerthu nhw? Ai. Ti isio yn tywydd yma fyd, Con. Continual call spells am few weeks o cod yn i pobl tywydd, ia. Be, ma nhw'n wbod, Con. Tradigdio eu hunan trwy'r amser, ma nhw, de. Ai, ti'n iawn efo na. Ma sio mynadd, Con. Ti'n pleitio cael fuan neu gweithio chdi? Pam os o beth o rong? Mrs. di ffonio. Di cael scratch ar ei chon. Di cael scratch ar ei chon. Di scratch o'i contact lenses. Gorau mynd a'i draw i Barnet Pepper. Na chdi gont. Tract. Cael appointments y fanna. Ei! Dwi di gont y Specsavers. Hwyl on. Iawn! Hwyl ti'r f***ad! Da ni wedi cael yn cyflyru o oedran cynnar iawn yn dod i beidio tarfu ar y drefn. A mae pob bynnag sydd yn tarfu ar y drefn yn canfahafio. Ond o'n i bai bod pobl yn tarfu ar y drefn. Mi fydda gweision termyn yn dal i gysgu mewn top stabal. Mi fydda plant yn gweithio mewn patriod. Fydda gen merched ddim pleidlais. A mi fydda ni'n dal i dynnu'n hetia i landlordiaid. Mae rhaid i chi ym mhob oes gael bobl sy'n barod i darfu ar y dyfroedd.
Mae teulu wedi bod yma ers dros 300 mlynedd. A mae yna beth tystiolaeth bod ni yn dyddio nôl i amser Rhys Goch yn y 18 ganrif cynnar. Oedd mab Rhys Goch sef Gweirydd yn un o sefydlwyr 15 llwyth Gwynedd. A dyn felly'ch fentro yn ystod yr holl flynyddoedd mae teulu wedi bod yma. Dim gymaint bod gyda ni afal yn y tir, ond bod y tir wedi cael arna ni. Na chi terfyn sgynnu nhw'n barod? Ia. A dyn maen nhw angen hwn yn ychwanegol eto. Edwch chi'n tynnu lein trwy'r tyliau a dweud dwi'n mynnu prynu hanner yr rhain. Fedrwch chi ddim, chewch chi ddim. Helo, beth yw enw ti? Pedr. Faint yw oedran ti? 3. Faint? 3. Faint? Tair. Oce, 3. Bydraig ffonio fi ddod i'w pennes yr adran bynnag yn yr hys. Oedd hi'n siarad Cymraeg a maen nhw'n gweud bod gwasanaeth wedi cael ei roi mewn lle ar nghyfer i gan bod dim un bydraig sy'n siarad Cymraeg yn surgery doctor i. Mae'n fod yn holl fod rhaid i'r hys nawr gwybod y dydd iau mwyn gwasanaeth yn Gymraeg, ond o le mae'r gwasanaeth na. Does e ddim gweud mor bositif o ran y pac cychwynnol ti'n ffordd llanw mewn. Dyw hwnna ddim ar gael yn Gymraeg. Fi'n gweud o beth, ond i hefyd oedd yn meddwl amdano fe, le am nhw'n mynd i edrych ar y darpariaeth a ffurflenni y pethau i sicrhau nid yn unig bod popeth yn gael y Gymraeg, ond bod popeth Gymraeg yn y surgery. So bod neb yn y sefyllfa fel o'n ni gyda geni Cynan. Helo, be Cynan? Helo. Cynan. Oce, sa'n i'n treino fe do. Bod ti'n gofyn am ffurflen a bod ti'n cael lot o blank stares a bod nhw'n syllu arno ti'n mynd yn y piwnab pwy Gymraeg. Nid yw Cymru ar werth, ond heddiw mae fy mhentre ar werth. Hynny yw, pentre yw enw fy nghartre i os oeddwn yn 5. Peidiwch felly a camgymryd fod y pentre cyfagos a'i holl drigolion yn rhan o'r pris, ond mae hyn i'w drafod. Byddwch byth yn tyfu yn unig yn pentre, mae defaid wedi sefydlu cymunedau clos iawn yma dros y canrifoedd, a pob un yn barod i wneud cymwynas. Mae fy nghalon yn meddalu wrth i mi drio gwerthu fy mhentre i chi. Mae hi'n le delfrydol i fagu plant bach Cymraeg. Allwch chi ei gwylio yn chwarae yn yr ardd tra ydych chi'n sgwrio yn y gegin neu cael munud i feddwl. Dwi wedi meddwl sawl peth yn yr ardd hon. Tybed beth mae'r plentyn yma yn feddwl. Ei enw yw Euros. Nid yw'n gallu siarad Cymraeg neu unrhyw iaith, ond tybed os yw'n meddwl yn Gymraeg. Nid yw meddyliau y plentyn yma yn rhan o'r pris, ond mae hyn i'w drafod. Fel person o deulu di-Gymraeg, dwi'n aml yn meddwl beth iawn dwi'n neud yn siarad Cymraeg. Dwi'n byw mewn pentre yn y cymoedd lle mae 90% o bobl o'n nghwmpas i yn siarad dim byd ond Saesneg a llawer iawn yn edrych ar y Gymraeg fel rhywbeth estron. Ac eto, pan ofynodd dad i fi pan o'n i'n 7 oed os o'n i moyn mynd i ysgol Gymraeg, a doedd gen i ddim syniad bod y Gymraeg yn bodoli, wedes i am ryw reswm ie, ag optio mewn i rhywbeth sydd wedi newid y mywyd i yn llwyr. O ran y bobl dwi'n cymysgu gyda nhw, o ran y gwaith dwi'n neud, bydde mywyd i yn hollol wahanol tawn i ddim wedi gweud ie. A o meddwl am y mywyd i ac o'n ngwlad i, dwi'n falch iawn bod fi wedi gweud ie.
Nid hanner cant yn hir y co yw hyn. Nid rhyw hen atgo, ond her i ni godi to, ac i herwyr flaguro. Yn 1986 wnaeth nhw bygwth cau'r ysgol yma a dweud bydd yn rhaid i'n plant ni fynd i rhywle arall. Ond dydyn ni fel Cymru Cymraeg na. Ac ers ni cadw'r ysgol yr agor am genhedlaeth arall a gafodd y holl plant addysg Gymraeg yma. Ond wedyn, mi wneith nhw cau'r ysgol a dwedyn nhw ni symud allan. Eto fel Cymru Cymraeg dwedyn ni na. A nawr ni'n cynnal pob math o ddigwyddiadau yn yr ysgol yma. Felly bod yn Gymru Cymraeg felly yw dweud na i'r drefnu'r bureaucrats, i'r bankers sy'n eisiau cefnu ar cymunedau Cymraeg fel hyn a gweithio mewn brwydr gyda bobl ledled y byd. So, ni wedi bod yn siarad amdano chwaraeon, so Gil, beth ti'n meddwl am rygbi? Wel, Cymru yn dda, ddim yn gwybod beth i dweud am pêl-droed gwallus. OK, mae'n recordo. Ystyr Cymro yw perthyn neu cyd-frawd, ac mae bod yn Gymro i fi yn golygu perthyn i dir, iaith a diwylliant. Fel Cymru hefyd, mae rhaid ni sefyll lan yn erbyn yr elfennau, boed yn wynt, glaw, mae peth yn dod mewn o ffordd nawr gorllewin, globaleiddio neu fygythiad i ddiwylliant. A mae rhaid gwrthsefyll yr elfennau yma. Strydoedd Merthyr Tyd fel fe bagwn ni'n am tri a galw mewn i'r wynd am i ffindio bach o sgri. Ond wrth y bar yn sefyll o droder smydwyr hi yn yfed llwg y destyn i'r hoes ni yn y lli. O rai fan i'r fad yn yfed yn egd a gwan. Let's move on beyond your way, you've had your bit of fun. Remember in the morning you'll be feeling ill, 'cause whiskey hala pawb yn chwil, hala pawb yn chwil. Mae bod yn Gymro neu'n Cymraeg yn rhywbeth dwi'n credu sydd yn wahanol i bawb achos mae bawb yn unigryw. Mae bod yn Gymro Cymraeg yn bwysig iawn i fi a dwi wrth y modd mod i'n gallu byw mewn cymuned Cymraeg lle mae rhan fwyaf o bobl yn siarad yr iaith. Ac fel mae angen gwarchod y byd a gwarchod tirwedd a gwarchod bioamrywiaeth, dwi'n credu bod angen gwarchod yn hiaith a'n diwylliant ni hefyd, a dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth bwysig iawn. Helo Connor, be wyt ti'n meddwl amdano llyfrau Cymraeg? Wel, mae yna gormod o cyfieithu, tresor a morladron, a ddim digon o chyfrw greiddiol. Wyt ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Ydw, Connor. Croeso i beth yw bod yn Cymru i chi. Ein gwesteion heddiw yw Mr Draig Cymru, Mr Stafad a Sir Kenny Pedyr. Croeso! Mae'r tân dwi'n ymladlu fel y tân sy'n fy nghalon at fy ngwlad. Dwi'n falch iawn o gael fod er faner Cymru. Fi rwan, Mae dafod yn y tŷ, Dwi'n mwynhau trefo amser ar bynnynoedd hyfryd Cymru, Me, tada! Dos oma! Dwi'n hoffi'r sylw rydw i'n cael ar frawth y cyntaf. Cheerio!
Os ydy'r tueddiadau presennol yn parhau, mae'n anodd gweld os fydd na unrhyw gymuned naturiol Gymraeg ar ôl erbyn y flwyddyn 2020. Dros y 15 mlynedd nesaf, mae'n bosib y fydd cymunedau ledled Cymru yn colli amrediad o sefydliadau pwysig i siopau lleol, i tafarndau lleol, ac wrth gwrs, fel sy'n berthnasol iawn mewn nifer o rannu'r wlad ar hyn o bryd, i ysgolion lleol. Colli iaith a cholli urddans, colli awen, colli barddans, colli coronau'r cymdeithas, ac yn ei lle cael bratiaeth fas. Ym mhrofiad i o fod yn Gymraeg ydy ar un llaw byw bob dydd yn wynebu fy iaith, fy niwylliant, fy nheftadaeth hanesyddol a diwylliannol o dan fygythiad o ddiflannu yn llwyr, o fyw bob dydd a gweld llythyran y wasg ac ymosodiadau yn y cyfryngau ar yn iaith ni fel bod o'n rhywbeth estron wedi cael ei wneud i fyny, rhywbeth diwerth y dylid i ddiddymu. Ac felly yn deud na ni fel pobl ddyla gael ein diddymu, mae hynny'n gynsail peryg dydy, achos os ydych chi'n gwadu hawl iaith rwy'n i fyw, ydych chi'n gwadu mwy na jyst cyfrwng cyfathrebu, ydych chi'n gwadu eu holl dreftadaeth diwylliannol nhw, eu holl ymwybyddiaeth a hunaniaeth nhw. A hefyd, da ni'n gweld yn diwylliant yn cael ei portreadu fel Harry Seacombe a Tom Jones a Dylan Thomas, rhywbeth o felly. Ac, ond ar y llaw arall, mae bod yn Gymro Cymraeg yn galluogi fi gerdded y mynyddoedd yma a deall bob enw ar bob mynydd, ar bob cwm, a bob nant, a bob afon. A golrain yr enw yna nôl filoedd o flynyddoedd i'r oes Geltaidd. Dwi'n gallu olrain enw fatha Caswallawn a Cynfelyn a Caradog yn ôl i 2000 o flynyddoedd i gyfnod pan oedd y Rufeiniaid yn ymosod yna ni. Mae hynna roed perthynas, syniad o bethyn efo'r wlad yma i fi, oherwydd bod fi'n Gymro Cymraeg. Ac wrth gwrs hefyd, fi'n gallu mwynhau diwylliant mewn dwy iaith. Diwylliant rhyngwladol drwy gyfrwng y Saesneg a diwylliant rhyngwladol drwy gyfrwng y Gymraeg. O Mick Stevens i Geraint Jarman, i'r Anrem, i Anweledig, i Twm Morris, a Myrddin Ap Dafydd, Gerall Lloyd Owen, i bob dim. Ac i mi mae hynna'n bendith. Ac i ddweud y gwir, mae'n well gyda isbio ni felly. Nanon, fi yw newyddion heddi. Ni yma heddiw siarad i
Matthew Adams am bod yn Cymro Cymraeg. Faint mor hir nath chi cymryd i ti siarad Cymraeg? Wel, o leia 2 neu 3 blynedd i gallu dal sgwrs gyda rhywun. Ond, ti byth yn stop o dysgu, really, ti. Roedd hi'n anodd i ti deall pobl oedd yn siarad Cymraeg pan oedd ti'n dysgu? Na, oedd ddim yn anodd, oedd yn amhosib achos o'n i ddim yn deall gair o'n yn gweud. Ydy dysgu Cymraeg wedi newid ti o gwbl? Cyn dysgu Cymraeg, o'n i ddim really yn poeni amdano fe, really. O'n i ddim yn nabod braidd neb oedd yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf neu mewn ffordd cymdeithasol. So o'n i ddim, oedd e just ddim yn toucho fi, really. O'n i ddim yn gwybod amdano fe. O'n i ddim yn gwybod bod llefydd i gael le oedd pobl yn siarad Cymraeg yn naturiol gyda ffrindiau pobl yr un oedran y fi. Beth yw bod yn Gymro Cymraeg i fi? Wel, byw mewn lle fel hyn, lle delfrydol, Shangri-La ar ddiwedd y byd. Ond yn anffodus, drychwch. Ti ha, ti ha, ti ha, ti ha, ti ha, ti ha, ti ni, ti ha, ti ha. Am yr ysymau anghywir, mae'r lle yn ddelfrydol. Bod yn Gymro Cymraeg yw gwybod bod ni wahanol i bawb arall yn y byd yn siarad un o'r ieithoedd yna yn Ewrop ac yn becso bod o'r iaith na'n diflannu. A wedyn ni, mae'r Sais yn sefyll nhw'n y pentre ac yn dechrau dysgu Cymraeg. Gwych, ond nad ydyw Cymro Cymraeg ran a lawr. Wy'n teimlo bod ni'n rhan o hen drefen sydd wedi bod yma ers y dechrau. Mae Cymraeg yn y creigiau yma, mae Cymraeg yn y tywod, yn y rhaid yna. Mae hyd yn oed yr adar yn canu'n Gymraeg. A mae'r tonau yma, maen nhw'n mynd mewn, a maen nhw'n mynd mas. Ond mae'n wahanol i'r rhain, fel wedodd rhywun, i ni yma o hyd. Mae teilad fy hadau arwyr i fi grad peidar had tol enwogion o bryd i gwrro felwyn glas gadwyd siarad Joderyn Dasar ein gwlad, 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 lle o son o fi gwlad. Tafod yn mir, i'r fi hofau, o byddfelwyn iau. O byddfelwyn hyniau. Un o'r ysgrifiadau gorau dwi wedi clywed oedd gwenu trwy'r dagre, a hwnna'n rhywbeth dyn ni'n gwneud yn dda iawn fel Cymru Gymraeg. Ein hiwmor yw un o'r pethau gorau dwi'n credu amdano ni. Taxi! Hei, so ni fyma. Un o'r adeiladau enwoca sy'n wneud yn Gymru. Prifysgol Bangor. Fama wrth gwrs yn enwog yn hanes ni achos na fama nath Rebel Alliance benderfynu dod i guddiad yr Uther Empire. Mi oedd na wyddonwyr o blaen yn dweud bod llyn Tryweryn rhyw 1 neu 2 gradd Celsius yn gresach na ddylai fo fod a doedden nhw methu meddwl pam. Dwi'n wyddonydd de, ond achos bod yr haul mor boeth yma, da. Cerdded mewn i Trawsfynydd nawr, i'r dre. A fama wrth gwrs yn cael y pentra, mae statw, yn arwyr mwyaf Cymru.
pan oedd yn y benderfynu rei statue Malcolm Allen yn tros fyny, dwi'n gwybod, a di'n olyn ma'n dod, ond... Fel mae o. So let's all fight to maintain and develop the language of Wales. So let's all fight to maintain and develop the language of Wales. Un o'r pethau gorau am fod yn Gymraes yw cael dod i ralïau a phrotestiadau. Pan ddes i'n rhan o Gymdeithas yr Iaith, o'n i nid yn unig yn rhan o'r frwydr dros yr iaith, o'n i hefyd yn rhan o frwydr ehangach dros heddwch a chyfiawnder. Y tro cyntaf i fi weithredu gyda'r Gymdeithas oedd i fuddiannu tŷ ha yma yn Sir Fôn yn Llangoed. Ers hynny, mae pethau wedi gwella a gweithygu o ran y Gymraeg. Dyn ni wedi ennill lot o bethau pwysig gyda'n gilydd. S4C, statws cynllunio'r Gymraeg, statws swyddogol i'r iaith Gymraeg am y tro cyntaf, ond mae'r Gymraeg yn dirywio fel iaith gymunedol. Dyna pam mae'n bwysig gwrthwynebu cynlluniau niweidiol fel Wylfa B, sydd yn bygwth dyfodol y Gymraeg ac yn exploitio ein pobl a'n cymunedau. Dwi'n siŵr bydd Cymdeithas yr Iaith yn dal i ymgyrchu mor ifanc ac erioed am y 50 mlynedd nesaf. Helo, fi yw Barbie, a dyma fy ffrind Lily. A rydym ni'n mynd i Lundain yn y camper van. Rhaid i hew few, rhaid i hew few, rhaid i hew few. Rhaid ti'n gwrando, rhaid i hew few. Y drws wedi do bant. Helo, mae enw i Dafydd, a dyma beth mae'r iaith Gymraeg yn meddwl i mi. Mae bod yn Gymraes ac mynd i ysgol Gymraeg yn teimlad amazing. Rydw i wedi mynd i ysgol Pencau ac nawr yn mynd i ysgol Glyfing Plasmawr. Rydw i'n browd o'r wisgo bathodyn ac siarad ni iaith. Latref rydw i'n siarad Saesneg, ond yn yr ysgol rydw i'n siarad Gymraeg pob dydd ac rydw i'n browd o siarad Gymraeg. Mae rhai pobl yn credu does dim pwynt i'r iaith, ond mae yna pwynt. Chi'n gallu teimlo'n browd, a mae hefyd yn rhoi rhydded i chi. Reit nawr, mae'r pencampwr y byd yn karate yn byw mewn Cymru. So, ni yn gallu neud rhai pethau. Dyma fi, George Dean, yn logo mas. I frwdorion y dre, roedd clochda'r a sgrechian yr wylan yn corddi'r gwaed dan eu croen. Ac roedd y dadle byddarol dros rôl neu sglodyn yn symbol o bopeth oedd o'i le ar y dre. Ond pe bai'r bobl yma yn aros ac yn gwrando'n astyd, byddai'n bosib clywed fod pob aderyn a'i broblemau ei hun. Dim ond i rywun diwnio chydig ar gywair y glist, a byddai gweiddi'r gwylanod yn troi'n iaith goeth o drafod goch. Cofite, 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 mi f***iwe. Ei, sbio'r godan o'r fanna gant. Pa un? Yr un efo cofrest yn ia. No way, met. Mae gen i freckles ac enw mae'n globan wirion. Be grych di'n ebyn pigeons. Gen o'r twitch weird nawr pen yn oes. Fath o bod nhw'n drwy headbutt i fath o'r amser. Tits. Dim tits dyn nhw, pigeons. Be? Dim tits dyn nhw, pigeons. Be ti'n barod? Nac i seagull. O, mam bach, sbiwch arnyn nhw. Maen nhw gyd yn gymaint o geiliogs. Yndi, a bob un yn meddwl bod o'n dipyn o dderin, ia. Bwlis Baris. Ia, bwlis, ia. Reita, sut mae'n neud i rywun o'r cyn Iwgoslavia chwerthin?
Saimo. Kosovo. Ble mae Saddam Hussein yn cadw I CDs? Dwi'n gwybod. Yn Iraq? Be ti'n gael o dreifar taxi o Hollywood? Saimo. Kim Basinger. Be ti'n gael o merch anorexic a tlawd? Dwi'n gwybod. Skinny Marian. Okay. Lle mae Chase yn prynu CDs? Saimo. eBay. eBay! Oce, a beth yw'r gacen mwyaf peryglus yn y byd? Dwi'n gwybod. Mick Tyson. Penwydd hapus Cymdeithas yr Iaith! Ac i freuddwyd, dwi ddim mor fawr ag un Martin Luther King, ond mae rhaid I fi gyfaddu fe rawn I ffortiwn fach cyn gadael y Gymru hon, sy'n ni jyst unwaith, yn gallu gweld 20,000 o Gymru mas, fan hyn yn y brif ddinas, yn dangos bod nhw blaid I haith. 20,000, 100,000. Maen nhw'n dod lawr I stadiwm y Millennium fan hyn, brw 70 o filoedd ohonyn nhw. Beth sy'n bod ar y Gymru Gymraeg? Nad yw I phobl I ddim o bryd i'w gilydd yn gallu dod mas yn drwch cadarn I ddangos bod y Gymraeg yn bwysig iddyn nhw.